Ég ætla að leysa þetta með ykkur þrjú dæmi, sem dæmi 2, 3 og 4. Og dæmi 2 og 3 ætla ég að byrja á að þátta í 2 sviga til þess að finna út tvær mismunandi stærðir af x. Og byrjum á dæmi 2. Og þátta þetta í 2 sviga, þannig að ég fæ x hérna, x hér. 9 og 9 plus og mínus. Hérna er ég búin að þátta og þetta hjálpa mér við að finna stærðarnar af x, tvær mismunandi stærðir. Við skulum byrja á að nota þennan sviga til þess að finna út hvað x er. Og við erum að hugsa okkur sem svo að ef ég þarf að finna stærðina sem x þarf að vera til þessi svigi verði 0. Það myndi þá að hugsa þetta á eftirfarandi hátt. X plus 9 er jafnt og 0. X er þá jafnt og, nú myndi ég bara færa þessa 9 yfir. X er sem þetta jafnt og mínus 9. Þessi hérna svigi, hann hjálpar okkur að finna út fyrstu stærðin af x. Þessi hér. Ef við svo tek hinn, ég ætla að leysa hann hérna fyrir neðan, ég ætla að finna hvað x þarf að vera, þannig að innihaldið af þessum sviga verði 0. X er þá jafnt og, ég ætla að færa þetta hérna yfir jaftómerki, það breytist þá í plus, x er jaftó 9. Þannig að nú erum komið tvö svör, x er jaftó mínus 9 og x er jaftó 9. Ég ætla að haga það svo nákvæmlega sama hátt í dæmi 3. Ég ætla að byrja að þátta þetta í tvo sviga. Ég hef x, svo erum við 49 og það er engin miðja í þessu dæmi, þannig að ég hef 7. 7 með plus og mínus. Nú ætlum við að hafa með nákvæmlega eins og áðan. Ég ætlum að finna út hvernig getur fengið að innihald svigana verði 0. Af því að 0 sinum eitthvað mun alltaf gefa okkur niðurstöðu sem verður 0. En ef ég hugsa með þetta svona, x plus 7 jafnt og 0, þá lítur x að vera jafnt og mínus 7. Og þetta væri þá fyrsta svarið mitt. Tökum síðan þessa hérna. X mínus 7 er jafnt og 0. Og ég vil hafa þetta svona. Færa þetta yfir jaftómerkið hérna, mínus 7. Það fæ ég að x er jafnt og 7. Það er sem þetta seinni niðurstaða mín. Og hérna er með tvö svör. X er jafnt og mínus 7 og x er jafnt og 7. Svo í fjórða dæminu, þá myndum maður kannski ætla að maður gæti þátt að þetta í sviga. En það er ekki hægt. Og í rauninni er þetta dæmi ekki hægt og ég get sýnt ykkur fram á þá eftirfarandi hátt. Uppruna dæmi er að x í öðru plus 1 er 0. Og við myndum þá hugsa þetta svona, x í öðru, og við ætlum að prófa að færa hérna þetta yfir. X í öðru er þá jafnt og mínus 1. Og x í væri þá jafnt og rótina mínus 1. Maður færi sem að annað veldi svona yfir jaftómerki. Ef maður færi annað veldi yfir jaftómerki, þá verður að rótina af. Og með reglunar í stærðfræðinni segja okkur nú einfallega það að það er ekki hægt að taka rót, kvaðratrót, af mínustölu. Þannig að í þessu dæmi væri svarið engin lausn. Af því að það er bara ekki hægt að fá lausn við x-una, hún er ekki til.